Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Matthêô pô mơyang. Črăn 14, mơ̆ng glông 13 truh pơ 21. Lơ̆m hmư̆ hing Yêsu Khua lui anŭn, đĭ sŏng nao pơ anih hông kơdông dŏ hơjăn. Hmư̆ anŭn, ană plơi pla rơbat tơkai đuaĭ tui Ñu mơ̆ng djŏp plơi. Trŭn mơ̆ng sŏng, Yêsu Khua ƀuh ƀing ană plơi pla lu lin. Ñu pap mơñai kơ gơñu, hăng pơsuaih dŭm tơlơi gơñu yua duăm ruă. Truh klăm, ƀing čuăt tui rai jĕ Ñu hăng laĭ: Anih anai hông kơdông, mông gao laih, pơglaĭ bĕ ană plơi pla, kiăng kơ gơñu nao pơ dŭm plơi pla blơi gơnam ƀơ̆ng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ huai kiăng kơ gơñu nao ôh, ƀing gih pô brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ: Ƀơi anai gơmơi hmâo kơnơ̆ng kơ rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan đôč. Yêsu Khua laĭ: Ba rai pơ anai kơ Kâo. Yêsu Khua brơi ană plơi pla dŏ ƀơi rŏk. Laih anŭn Ñu mă ƀañ tơpŭng rơma boh tŏm akan dua drơi anŭn, angak lăng đĭ pơ adai, pơpŭ bơni. Laih anŭn Ñu pĕ pơpha ƀañ tơpŭng kơ ƀing čuăt tui, ƀing čuăt tui pơpha kơ khul ană plơi pla. Abih ƀing gơñu ƀơ̆ng leng kơ trơi soh, ƀing gơñu pơƀut dŭm aru jah ƀañ rơbeh, bă kơ 12 boh rơĭ. Ƀing pô ƀơ̆ng anŭn ƀiă 5000 čô đah rơkơi, ƀu djăp ôh ƀing bơnai hăng čơđai muai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 18 thŭn anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, yua kơ ta hơdơr laih Ama Adai čem ƀing ta. Sơi huă ñăm ƀơ̆ng ta ăt mơ̆ng Ama Adai mơ̆n. Biă dah Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ƀing ta añăm ƀơ̆ng yôm hloh, añăm mơyang. Ta thâo laih amăng hră ơi Yôhan črăn 6, Yêsu Khua laĭ: Añăm ƀơ̆ng biă mă, ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, jing čơđeh asar Ñu pô, drơi drah Ñu pô. Sơi huă ñăm ƀơ̆ng ta, Ñu laĭ tañ răm, hăng ƀu brơi hơdip hlŏng lar ôh, kăn kơ drơi drah Yêsu Khua Ñu brơi kơ ta, anŭn yơh añăm biă mă, añăm mơyang, añăm čem brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta dưi hmâo tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip mơ̆ng Ama Adai, tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi hơdip yôm hiam anŭn. Anŭn yơh, tơdah ta ƀu tui Yêsu Khua, ta ƀu mŭt đaŏ, ta hmâo sa sơi huă ñăm ƀơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai đôč. Asơi huă añăm ƀơ̆ng anŭn ăt mơ̆ng Ama Adai brơi. Samơ̆ mơ̆ tô ta ƀơ̆ng huă đôč đač. Ƀu thâo bơni ôh kơ pô brơi. Ƀu thâo bơni ôh kơ pô pơpha, pô pơjing. Jing ta hmâo kơđi yơh. Laih anŭn dơ̆ng, Yêsu Khua kiăng kơ ta čơkă tŭ drơi drah Ñu pô. Tui anŭn yơh, hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, mơ̆ng asơi huă añăm ƀơ̆ng lŏn tơnah, ăt Ama Adai brơi, anai yôm hloh drơi drah mơyang Yêsu Khua, Ñu brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, yôm hloh dơ̆ng. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta khăp čơkă tŭ ƀu hơngah ôh. Hăng bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai. Kơyua dah lơ̆m ta čơkă tŭ drơi drah mơyang Yêsu Khua, ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Ama, tơlơi bơngai pơtlaih mơ̆ng Yêsu Khua, tơlơi thâo mơ̆ng Jua Adai pơtô brơi. Kơyua dah lơ̆m ta čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua, ta čơkă tŭ mơ̆n Jua Adai Ñu brơi kơ ƀing ta. Drơi drah Yêsu Khua anŭn mơ̆ng ƀañ tơpŭng hăng ia tơpai, anŭn yơh bruă kơnuă drơi jăn pran jua ƀing ta rĭm hrơi. Ta pơyơr kơ Ama Adai, Ama Adai pơmơyang brơi, hăng brơi glaĭ kơ ta jing drơi drah Yêsu Khua. Anŭn tui hmâo yua hloh kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, kar hăng ta yua asơi huă añăm ƀơ̆ng ta rĭm hrơi. Rĭm hrơi mơ̆n ta čơkă tŭ drơi drah mơyang Yêsu Khua. Ta lăng yôm, ƀu hơngah lui ôh. Ƀu laĭ anŭn ôh, tŭ drơi drah Yêsu Khua, ta čơkă tŭ, tŭ, ƀu čơkă tŭ, tŭ mơ̆n, ăt hơdip mơ̆n, djơ̆ ôh anŭn. Mơ̆ng hlâo, hmâo tơlơi kar hăng ta pơmĭn glaĭ, pơmĭn soh. Laĭ ta laĭ anŭn, amăng ha wơ̆t hrơi juh, hrơi Khua ta nao jơnum čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua tŭ mơ̆n, kăn kơ dŭm hrơi pơkŏn, huăi ôh. Sĭt huăi hmâo tơlơi soh ôh, biă dah yua kơ tơlơi yôm phăn mơ̆ng drơi drah Yêsu Khua, ta ăt khăp čơkă tŭ mơ̆n. Arăng ƀu ƀơ̆ng huă ha wơ̆t mơ̆ tô mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng ha wơ̆t hrơi juh, huă ha wơ̆t đôč, ƀu hmâo ôh. Đa anŭn alah, ha blan ha wơ̆t, dua blan ha wơ̆t, năm blan ha wơ̆t. Nô truh ha thŭn ha wơ̆t nô, tŭ drơi drah Yêsu Khua. Ƀu djơ̆ ôh anŭn. Hiư̆m ta thâo hơdip mơnuih ta. Yua anŭn yơh, Ama Adai brơi kơ ta rĭm hrơi. Huăi blơi ôh, kar hăng amăng hră Hiăp Adai ta hmư̆. Ñu brơi ta soh, brơi ta đôč đač. Tŭ ta gir nao čơkă tŭ hăng bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai. Anŭn kah ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip biă mă, tơlơi hơdip mơ̆ng Ama Adai, tơlơi hơdip mơyang. Mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai ƀu thâo ôh, mơnuih ƀu mŭt đaŏ ƀu thâo ôh, mơnuih alah nao sang jơnum čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua ăt ƀu thâo lơi. Bơni kơ Ama Adai, čem brơi kơ ƀing ta, gah drơi jăn hăng gah pran jua, nanao, rĭm hrơi. Kiăng kơ ta dưi hmâo tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip mơ̆ng Ama Adai. Tui anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, Ama Adai, Jua Adai. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta. Bơni. Yang ni pô pơpŭ pran jua.